Tu es venu renverser toutes les valeurs. Tu as dit que perdre était mieux que gagner, qu'il fallait tout donner, que pleurer et souffrir valait mieux que s'entourer de plaisir. Tu as parlé de tuniques et de manteaux, de s'oublier soi-même pour que les autres soient au chaud. Tu as parlé d'une joue gauche qui se donnait, d'un trou d'aiguille qui allait faire passer un chameau. Tu as dit aux grands de redevenir des enfants. C'était une plaisanterie sûrement. Ça n'avait rien du bon sens, de notre bon sens, mais tu avais l'air sérieux. Tu as dit, heureux ceux qui ont faim, ceux qui ne gardent pas pour demain. Tu n'aurais pas fait un bon ministre des Finances. Les responsables ne t'auraient sûrement pas embauché. Cependant, les foules te suivaient partout, car tes paroles les captivaient. Ces foules que tu n'as pas cessé de surprendre. Ils attendaient un roi. Tu es né dans une étable. Ensuite, tu as parcouru les routes sans avoir une pierre où poser la tête, à la recherche d'une brebis égarée, à la recherche d'une brebis à sauver. Et pour finir, et pour dormir, tu t'es couché sur une croix. Ce n'était pas confortable, mais ça faisait partie de ton plan d'amour et de celui que tu offrais à ceux qui te suivraient. Tu disais d'aimer ses ennemis et de prier pour eux. Ça semblait impossible. Pourtant, il s'est avéré qu'il n'y avait pas de remède plus efficace pour trouver et la joie et la paix. Tu as lavé les pieds de ceux qui allaient t'abandonner, te renier et te livrer. Et là, courbé devant eux, tu nous as éblouis. Tu as dit que lorsqu'on aime, on donne sa vie pour ses amis. C'était trop beau pour être vrai. Mais tu as montré que c'était beau parce que c'était vrai. Et puis, tu t'es caché dans un morceau de pain et tu t'es donné à manger. Tu jouais à qui perd gagne, au dernier qui serait premier. Tu appelais bienheureux ceux qu'ont tué, ceux qu'à cause de ton nom ont persécuté. Tu as dit qu'il sera rendu au centuple à ceux qui auront tout quitté. Et le comble, c'est qu'il se trouva des milliers et des milliers pour t'écouter, te suivre et prouver que tout ce que tu avais dit était vrai, très vrai. Toi qu'un jour on a appelé le doux rêveur de Galilée.